sebuah pertunjukan yang menjanjikan magis di angkasa, tapi dalam hitungan detik, keindahan berubah menjadi mimpi buruk. Lampu padam, lalu kegelapan memeluk langit sesaat sebelum kilatan menyambar. Tiba-tiba drone yang seharusnya melayang dengan anggun saling bertabrakan. Tiba-tiba langit Liuyang di Cina berubah seperti hujan meteor, di mana atraksi drone yang diharapkan sempurna dan menghasilkan hiasan indah di langit justru menjadi petaka karena kegagalan. Begitu banyak orang berlarian dan merasa khawatir terkait kejadian tersebut. Beberapa orang menilai kejadian yang viral ini bukan hanya sekedar sistem yang salah, tetapi ada konspirasi di dalamnya. Dan hampir semua orang mengetahui, bahkan beberapa negara merasa iri terhadap perkembangan dari teknologi Cina. Sehingga wajar ketika ada orang yang memberikan pendapat demikian. Namun apakah hal tersebut betul seluruhnya? Simak dulu penjelasan berikut ini. Pada malam yang tenang, puluhan ribu mata menatap ke langit. Kota Liuyang, Provinsi Hunan, telah lama dikenal sebagai kota kembang api dan pertunjukan cahaya. Acara spektakuler bertajuk Oktober, The Sound of Blooming Flowers dipersiapkan untuk menjadi momen tak terlupakan. Ribuan drone akan membentuk bunga, pola artistik, cahaya menari. Sebuah pertunjukan yang menjanjikan magis di angkasa. Tapi dalam hitungan detik, keindahan berubah menjadi mimpi buruk. Lampu padam, lalu kegelapan memeluk langit sesaat sebelum kilatan menyambar. Tiba-tiba drone yang seharusnya melayang dengan anggun saling bertabrakan. Sekeping percikan api jatuh ke arah penonton, potongan logam panas, dan sisa drone beterbangan seperti hujan neraka. Penonton panik, ada yang lari, ada yang bernaung di balik kursi. Beberapa potongan drone bahkan menyulut api kecil di sekitar area pertunjukan. Media lokal menyebut bahwa cuaca ekstrem, udara sangat kering, mungkin menjadi pemicu kegagalan teknis tersebut. Untungnya, pihak berwenang melaporkan. Tidak ada korban jiwa dari tragedi ini. Namun, kerusakan psikologis dan trauma visual ini mungkin akan melekat jauh lebih lama. Video-video kejadian itu langsung menyebar di media sosial. Beberapa pengguna menyebutnya hujan api, bukan bunga. Ada yang menyalahkan kurangnya uji keberlanjutan, ada yang mempertanyakan regulasi keselamatan drone publik. Beberapa warganet mempertanyakan, seberapa aman jika teknologi semacam ini digunakan di masa depan? Ada pula spekulasi tentang sabotase, gangguan sinyal, atau kegagalan software koordinasi di Cina sendiri. Otoritas lokal langsung menetapkan zona evakuasi dan memerintahkan tim pemadam kebakaran turun tangan. Apa yang bisa kita pelajari dari tragedi semalam? Teknologi canggih selalu membawa potensi bahaya jika keamanan dan redundansi tidak dijaga. Sebelum merayakan keindahan cahaya di langit, kita harus memastikan bahwa langit itu tetap aman bagi siapapun yang menatap ke atas, ke depan. Regulasi keselamatan drone bukan sekadar kreativitas akan menjadi garis pertahanan utama, karena satu kesalahan kecil di udara bisa menciptakan kepanikan di darat. Langit malam itu bukan lagi saksi kemegahan, melainkan peringatan bahwa teknologi dalam kecantikannya bisa berubah menjadi mimpi buruk bila dikendalikan dengan sembarangan. Jika kamu penasaran tentang penyebab teknis di balik kejadian ini, atau ingin tahu bagaimana produsen drone merespons bencana ini, klik tombol subscribe, aktifkan notifikasi, dan mari bersama-sama kita telusuri sisi gelap dan terang dari masa depan teknologi. Tulis komentar, menurutmu apa penyebab utama kegagalan ini? Human error, cuaca ekstrim, atau ada sesuatu yang lebih gelap? Sampai jumpa di video berikutnya, dan selalu anggap langit sebagai ruang suci, bukan eksperimen.